El bruxismo. Muchas personas sufren de bruxismo y te voy a explicar un entendimiento al que llegué hace algunos días. Y es que el bruxismo, si bien es una manifestación de tu estrés, de las emociones que no lograron salir por la garganta y entonces en la noche tu mandíbula trata de morder como si estuviera comiendo para liberar el estrés emocional que está acá. El bruxismo no se produce solo por el estrés, sino que se produce por una versión del estrés y es una sensación de que no estás siendo congruente. El bruxismo se produce como la repercusión de sentir que no estás haciendo lo que tienes que hacer. Así que si tú sufres de bruxismo, necesitas cambiar tu vida. Necesitas empezar a hacer lo que ya sabes que tienes que hacer. Deja de postergarte, deja de procrastinar. Vuélvete el protagonista de tu vida. Nos vemos cada jueves a las 11 a.m. para que superes tu procrastinación.